Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Merkredi 17 Out. Nou pou konmans avek gran tit, parey labitid. En pti baba fek ne in ganny ranmase dan bin Roche Caiman, son kondisyon in ganny dekrir konman stab. En madanm aze i sibi plizyer blesir apre ki en bis dan ki i ti'n fek debarke ti tap li. Reprezantan diferan sekter gouvernman i zwenn pour diskit en propozisyon lalwa pour fer biznes kiosk obor lanmer vin legal. Rapor ki Departman Zafer Sosyal in pibliye i montre ki ka labi kont zanfan i kontinyen ogmante. First Lady Linda Ramkalawan i realiz rev en zenn garson avek en sitiasyon lasante delika ki ti annan en rev pour rankontre li. E aletranze, kandida lopozisyon ki'n perdi eleksyon prezidansyel Kenya, Raila Odinga, pe rod opsyon legal pour rektifye sa rezilta ki i pa'n aksepte. Nou pas lo bann detay. En pti baba ki'n fek ne in ganny trouve dan bin dan vilaz Roche Caiman apremidi dan zanmirant sant kominoter. Son kondisyon lasante in ganny dekrir konman stab. An se moman, in admit maternite kot i pe resevwar serten swen. Ver 3h30 apremidi, letan lekip SBC ti ariv Roche Caiman, lapolis ti ankor pe ramas levidans. Lapolis in dir ki sa pti baba i en pti garson. Se en gard ki reste dan distrik Roche Caiman ki dir ki sa pti baba ti dan bin. Sa pti baba ti'n anvlope dan en servyet e deswit apre lasistans medikal ti arive. Dapre lapolis, se ti en pti fi ki ti'n tann plere dan bin ki ti enform serten dimoun dan lakominote e la lasante ek lapolis ti ganny enformen. Touzour dapre lapolis, Departman Lasante in etabli ki ti napa plis ki 1 erdtan ki sa pti baba ti ne, apre ki zot ti vwar li dan bin. Lapolis e lezot lotorite konsernen pe fer lanket dan sa ka e zot pe demann dimoun ki annan lenformasyon lo sa ka pour kontakte son sant komann lo 428 8000 oubyen biro CID. Minis ki responsab pour Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in dir ki sa lensidan konsernan sa pti baba i pa akseptab. In dir ki sa i krim kont en inosan ki napa en lavwa. E Minis Francourt in demann bann madanm ki vwar zot dan difikilte avek lansentman pour rod led. In dir i annan lazans oubyen lorganizasyon ki kapab ed zot. Minis Francourt in azoute ki Departman Zafer Sosyal pe travay pour konpran lakoz sa aksyon. In remersye tou dimoun ki'n alert lotorite lo sa lensidan e in azoute ki zot pe kolabore avek Lazans Swen Lasante pour asir byennet sa pti baba. Kondisyon sa madanm 80 an ki'n enplike dan en aksidan lo Lari 15 ozordi apremidi in ganny dekrir konman stab. Sa madanm ki reste Mare Anglaise, Beau Vallon, in admit anba lobzervasyon lopital Sesel swivan sa aksidan. Dapre en kominike lapolis, sa madanm ki ti'n pri anba sa bis ti ganny tape zis apre ki ti'n debarke dan sa bis e pe koup semen. In ganny dimal dan son latet e son de kote lebra. Lapolis pe fer lanket dan sa aksidan ki ti ganny raporte ver 1h15 apremidi. E dapre en kominike sorti kot SPTC, sa bis ti pe al ver direksyon terminal bis anvil ler i ti enplike dan sa aksidan lo Lari Quincy. E antretan, lapolis in kondann aksyon serten endividi ki pe sirkil portre sa madanm kot i ti'n tonbe ater swivan sa aksidan. Lapolis i dir ki sa bann portre lo rezo sosyal i montre sa viktim dan en sitiasyon detres e sa i pa akseptab. Zot pe demann piblik pour annan en pti pe plis respe pour sa viktim e son fanmir pandan sa moman difisil. En zonm 34 an ki reste Petit Paris in formelman ganny sarze devan Lakour Mazistra ozordi pour bles son konpanny lo son latet avek en sopin. Sa lensidan ti ariv le 14 Out. Lakize in ganny sarze lo serten kondisyon an atandan ki son ka i pas devan Lakour. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, in regroup lezot sekter gouvernman pour diskit lo diferan Kondisyon ki pe ganny mete dan en dokiman license ki pe ganny propoze pour ki biznes kiosk obor lans partou lo Mahé, Praslin avek La Digue i vin legal. Sef Egzekitiv SA in prezant sa propozisyon lalwa dan en forum ki'n fer kot Care House ozordi. Lavant manze ek bwar dan kiosk obor lans pe vin de pli zan pli en biznes popiler lo nou trwa zil prensipal, sa i Mahé, Praslin ek La Digue. Lo La Digue tousel i deza annan 17 kiosk an operasyonnel. I annan ankor lezot ki pe esper permisyon pour antre dan sa biznes. Me sepandan, biznes kiosk i ilegal. Nou pe pran en pozisyon ki i bezwen ganny regilarize. E si i pa pou ganny regilarize, then deal with it once and for all. Ou konpran? Si nou bezwen tir tou, nou tir tou. Me selman ou pe afekte loperasyon en biznes, ou pe afekte income en dimoun la. Petet i pe depan lo la. I annan zot ki vreman pe operate bann kiosk alaoter, ki touris pe vreman apresye, nou Seselwa pe apresye, pe donn zot bann bon konpliman. Nou la pour devlop biznes, e se sa ki manda SA, e nou pe esey fer li, me nou pa pou fer li tousel. SA in anmenn tou sekter dan gouvernman ki enplike direkteman pour donn permi fer biznes, pour zot adres serten kondisyon ki'n ganny mete dan en propozisyon license pour kiosk. Dabor, sa bann antreprener pou bezwen anrezistre zot biznes e rod en permisyon avek SA pour fer sa aktivite, si pou lo later Leta, e dan ka later prive, zot pou bezwen permisyon an ekri avek sa propriyeter. Zot pou submit zot kiosk design, zot layout, kot Planning Authority, pour ganny laprouvasyon pour zot konstri sa kiosk. E katriyenm, zot pou apros SLA, kot la, dapre zot aktivite, zot pou ganny zot en manufacturing license. E senkyenm, se anrezistre pour pey taks kot Komisyon Reveni Sesel. Dan sa draft dokiman, diferan lotorite in etabli standar pour biznes kiosk. Sa i enkli standar striktirel, lasante piblik ek saniter, lanvironnman, litilite piblik ek sekirite, parmi lezot. Mwan, mon issue se ki ler nou dir reinforce, mon'n ekout de trwa keksoz la ki'n leve, parey lalkol. Lalkol dan laboutik konmans vann 11 er, serten zour ziska serten ler. Ki mannyer ou kontrol sa lo 25 lans, 50 lans dan Mahé? So, si nou konmans al dan direksyon lalkol, nou issue pou agrave, deza nou pa kapab kontrol dan laboutik. Mon pa konn konbyen Marie-Jeanne nou dan Siperi, me nou ganny dir en non-development zone ki nou pa kapab pouse. So, again, la i vin en kestyon, nou dir lans pa pou ganny pouse. Sa bann dimoun Anse La Jaille lo en lans, koridor later, tousala i prive. So, otomatikman, owners in fini dir zot evakye lo later, i pa pe donn zot permisyon. So, avan ler ki nou pran en desizyon, please, we need to make sure ki nou annan en landrwa ki nou pe met sa bann dimoun avan ler nou zot avanse. Ki sa bann kiosk, laplipar bann kiosk pou obor bann lans, eski ESA pe konsidere met dan bann lease agreements bann kondisyon lo kote operating hours, or si an vi ki sa kalite aktivite ki pe ganny fer i pa pou en konsern lo sa kote, e an vi ki bann kondisyon ki pe met an plas osi. Akoz nou tou nou konnen, ler i ariv 11 er, minwi, dimoun i groupe, kantmenm ou pe vann zis moulouk, dimoun pou groupe obor en kiosk. Pour le moman, nou pa ankor etabli opening and closing hours, me this is a point for discussion. Avan ki nou lans sa progranm la, we need to, nou tou annan nou komitman. Nou tou nou devret kontribye e partisipe pour ki tou sa bann issues ki pe leve ozordi, demen i arive, nou fini kler ki mannyer pour deal avek. Alafen sa rankont demi zournen, bann partisipan ti ekspekte vin avek larepons lo eski sa bann kiosk pou vann manze ek lalkol, eski zot pou annan fasilite pour kliyan asize, e ki propozisyon gouvernman lo lakantite license ki pou donnen. Me zot pa'n fini diskisyon lo sa bann size ki'n ganny anvoye pour en prosen rankont. Bann ka labi kont zanfan i kontinyen ogmante, sa i dapre statistik ki Departman Zafer Sosyal ti prezante dan en konferans lapres Yer apremidi, sa konferans lapres i swiv prezantasyon rapor pour lannen 2021 ek premye kar 2022 ki Departman Sosyal ti fer avek Konsey Minis resaman. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, e osi lezot dimoun ki'n partisip dan sa konferans, par egzanp, Minis Patricia Francourt, ki responsab Zafer Sosyal, e osi Direkter Servis Sosyal, Beryl Laboudalon, ti fer bann komanter ki en pe enkyetan lo sa bann ka labi. Dan 981 ka sosyal ki Departman Zafer Sosyal ti rekorde pour lannen 2021, 644 ti o nivo distrik. Plis sa bann ka i konfli dan fanmir, swivi par konfli ant bann koup. An sa ki konsern labi kont zanfan, in annan 103 ka pour premye kar 2022. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, in dir ki plis sa bann ka i labi seksyel, swivi par labi fizik. Dan bann ka ki'n ganny raporte pour premye kar, i annan 103 nouvo ka, zis depi Zanvye ziska Mars. E ankor nou vwar 35 ka labi seksyel ki'n ganny konfirmen, savedir, ler nou pe dir konfirmen, in annan en legzaminasyon medikal ki'n ganny fer, ki montre pour dir i annan en ka oubyen annan bann lezot levidans ki'n anmase, ki'n montre pour dir in arive en labi avek en zanfan. E osi nou pe vwar physical abuse ankor ki i ase alarman. Eski zot krwar ki reporting ki pe donn sa portre pour dir ka in ogmante menm? Mon pou konfirmen, wi, reporting i ede ogmant lakantite case ki nou pe resevwar. Ti annan en drop 2021, e sa drop pour nou i an rezilta sitiasyon COVID. Zanfan pa ti pe kapab raporte. Eski i annan keksoz ki pe ganny fer pour edik bann zenn paran, bann zenn manman, kekfwa en progranm ki donn zot sa bagaz mannyer pour deal avek zot zanfan? Lo kote teenage pregnancy, bokou nou bann zanfan ki nou pe swiv, avan zot tonm ansent, ouswa zot pe absant lakour. Zot pe, annan zot, menm zot tande lo radyo, lo televizyon, pe kriy entel, raporte, etsetera. Bokou, bokou nou bann adolesan pe fer sa. E ler zot pe fer sa, zot donn bokou difikilte. Paran i vin lo kote nou menm nou pour kapab ede, anmenn soutyen pour ed zot sanz zot mannyer. Me pa toultan fasil pour fer sa, sirtou avek peer pressure. Enn bann konstrent mazer ki Departman Zafer Sosyal i rankontre se mank travayer sosyal, en keksoz ki Minis pour Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in anmenn a latansyon Konsey Minis. Si nou regarde, en newly qualified social worker sorti dan NIHSS, letan nou regard nou statistics pe montre a 50 a 60 cases ki en newly social worker i annan. En konklizyon ki nou ti annan, petet in the long term, we will perhaps need more. Me selman, again, bidze i en keksoz nou bezwen konsidere, e ki mannyer, pa zis bidze, me ki mannyer nou reform petet the way we work. Sa konferans lapres an antye pou pase demen lo SBC 3, 7 er diswar. Rev en garson 11 an ki annan en kondisyon lasante delika in vin vre ozordi, ler i ti rankontre First Lady Linda Ramkalawan. Sa se Julio Louise, en zabitan Newtonville ki 2 an pase i ti devlop en kondisyon kot tanzantan i ganny bann sennyman. Depi tou sa letan, Julio pa pe al lekol akoz sa kondisyon ki en pe parey hemofilia e ki pa vreman annan en gerizon, menm si in al fer tretman aletranze. Sa vizit ki ti fer kot First Lady, First Lady ti fer kot Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, bomaten. Ler i ti rankontre First Lady, Madanm Linda Ramkalawan, Julio Louise ti akonpannyen par son granmanman, Madanm Aliette Sangwar, e son manman, Rebecca Sangwar. Julio i en pti garson ki ti ne byen e i ti pe byen grandi ziska 2 an pase, a laz 9 an, letan ki ti ganny detekte avek sa kondisyon sennyman, ki son fanmir i dir deplizanpli pe agrave. Son granmanman i dir ki sete apre en tape par en pti lobze dan son figir ki ti fer li vin ble, ki sa maladi ti ganny detekte. Julio i ganny blood disorder, i rann bokou disan, zorey nennen, e la mon pe remarke i pe pise. Epi malad son labous, in al dekouver dan son labous. Selman i annan en tretman ki kapab kontrole pour lemoman? Wi, nou pe pran sa pilil, akoz i ti al dan Lenn 2020. Selman tanzantan, si ou pe kontan anmenn li lopital, tanzantan ou pou al anmenn li, anmenn li pou admit, pou admit. I pa en keksoz fasil. Julio i ganny son laniverser le 24 Desanm. Me 2 an pase ti demande ki zot fer son parti laniverser pli boner an Novanm, akoz i pa ti krwar ki ti pou ankor la an Desanm pour son 10yenm laniverser. Parti ti organize par lorganizasyon Make a Child Smile. Vreman, i pa ti isi pour son laniverser, akoz i ti kit pei boner Desanm pour al trete dan Lenn. Nou santi nou happy akoz Julio menm ki ti dir mwan en zour bomaten i leve, i dir mwan, mon'n reve, mon'n war Madanm Ramkalawan dan heaven avek mwan. Nou pe monte konmsi dan en soz ble, prezan mon dir ou'n reve. I dir mwan ganny kontak ek li, dir li mon anvi war li. Akoz toultan mon war li lo TV. Deza mon ti fer enn de demars. Mon byen kontan ozordi pour li war sa, epi pour li sorti en pe, konmsi pour li vin rankontre sa madanm. E mon... Konbyen letan pase ti fer sa rev? Apepre 3 semenn. Mon byen kontan mon'n kapab war Julio ozordi. E in tous mwan en pe. Fer mwan vin en pti git emosyonnel ler mon aprann pour dir in rev mwan. E son dezir se pour li war mwan. Mon ti a kontan si ti a ganny plis led, sipor medikal en pe. Mon konnen pour dir pa en maladi ki pou geri, me selman si i annan keksoz ki nou kapab fer pour li, mon ti a kontan i ganny fer. E parey son granmanman in dir, parfwa i pa neseserman keksoz materyel, kekfwa en pti call tanzantan pour get son lasante, pour fer fanmir konnen pour dir zot, i annan dimoun ki pans zot, ki la pour siport zot. Mon krwar sa i en pti pe pli enportan. I ti vin konman en sirpriz, akoz konmsi mon pa kapab konpran akoz in rev mwan among tou bann lezot dimoun. E mon pa'n zanmen rankontre li, mon sipoze in war mwan lo televizyon. Julio ki tre timid ti koz en pti morso avek Madanm Ramkalawan, me i pa ti pare pour koz avek nou. Sa rankont ti osi asiste par Sef Egzekitif NCC, Madanm Yasmin Omarjee, lezot zofisye sa konsey ek en reprezantan Departman Lafanmir. Mon fek aprann pour dir last week, pour dir i ti a kontan zwenn mwan, e mon ti ganny en gran konversasyon avek son granmanman. So, sa relasyon i nouvo, e mon ti a kontan ed zot dan okenn fason ki neseser. Mon konnen zot, Rebecca i annan en pti proze kot i ti pe esey aranz en lakaz, en bout lakaz, me avek maladi Julio, part of sa finance in al dan deplasman. Mon ti a kontan kapab ed zot pour realiz zot rev, fini sa pti bout. Met zot en pti pe plis dan konfor. Mwan, i pe miss out en pe, mon mazinen, avek, ti a kontan war bann lezot pti zanmi, non? Selman i ti le al fer lakonfirmasyon li tousel. Depi letan nou ti pe al fer, ti ariv en problenm kot legliz, nou pa'n fer. Be la, li i dir ek son manman i le fer le 15 Oktob, i le fer ansanm ek son bann zanmi. Yeah. Bann zanmi. Julio i premye dan en fanmir trwa zanfan avek de pti frer ki annan 8 an e 3 an. I ti dan lekol primer La Rosière e i ti sipoze dan P6. I annan bann demars pour reentegre li dan lekol kot son manman Rebecca pou akonpanny li. Son granmanman i dir ki i annan en bon konnesans dan reparasyon serten lekipman elektronik e osi sa ki annan pour fer avek teknolozi lenformasyon parey telefonn. Julio i bezwen en kantite keksoz parey dile, juice, kekfwa Miradex, bann keksoz, bann iron supplement. Kekfwa si i annan dimoun konmsi ki ti kapab siport zot tanzantan, vwar kwa ki zot bezwen. En pti led toultan, i pa bezwen en gran keksoz, me something small tanzantan, it means a lot. Akoz si nou tou nou met en pti gout, i vin en gran larivyer. Alor, ou pa bezwen fer keksoz toulezour, me tanzantan, si nou ti kapab konmsi donn zot sa pti sipor, i ti pou nice konmsi. Akoz i pa fasil pour pran en zanfan dan sa sitiasyon, e mon pa ti ava swete dan zot soulye, mon konnen i difisil pour zot, alor, i neseser ki nou donn zot sa sipor. Parmi bann swe Julio, se pour li ganny en nouvo zwe PlayStation. E byensir, swivan sa rankont bomaten, in retourn dan lakour avek serten kado sorti kot First Lady e osi NCC. E sa ti enkli en nouvo sak lekol ek lezot akseswar. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in organiz en aktivite pour ankouraz zenn dimoun pour donn disan. An rezilta sa, en karantenn zenn ti rasanble ozordi kot Zarden Botanik e apre sa, zot ti marse ziska kot Lopital Sesel pour donn disan e montre ki zenn i kapab fer en kontribisyon pozitiv. E dezyenm fwa sa lannen ki SNYC i organiz en tel aktivite. Disan i sov lavi. I en keksoz ki nenport lopital i toultan bezwen. San kwa, bokou lavi pou an danze. I ti pou latas difisil, sinon enposib, si ti napa volonter ki vin devan pour donn disan. Disan i enportan akoz dan bann entervansyon medikal, i annan dimoun i annan bann kondisyon kot zot perdi disan, i annan dimoun ki dan bann kondisyon kot zot napa ase disan. Prezan enn parti tretman, se dokter i fer demann pour disan. Toultan pou annan sa demann pour plis dimoun vin devan, akoz sa bann demann ki dokter i fer, i plis ki bann demann disan ki nou kolekte. Plizyer zenn aze 17 an an montan in volonter pour donn disan. Sa in atraver en lapel ki SNYC in lanse pour ankouraz bann zenn pour vin devan pour fer en donasyon disan. SNYC in vwar ki annan en mankman dan bann zenn ki pe donn disan e zot oule ankouraz plis zenn pour fer li vin en labitid. Nenport ki zenn ki anvi zwenn nou dan sa klib, vini, sa i en bon zes, akoz i pa zis vin sov lavi pour ou personnelman, pa zis ou fanmir, be gran risk osi ki ariv avek mwan, oubyen lezot, oubyen nenport ki, pour konnen osi ou'n donn sa zes, ou sov lavi enn parmi nou. Pour plizyer zenn ki'n volonter, i ti zot premye fwa pour donn disan. Plizyer zofisye lapolis in osi zwenn sa group pour donn disan ek zot sipor. Mon'n anvi donn disan ozordi pour sov lavi bann dimoun, sirtou bann zenn, i annan en ta zenn pe mor. Bezwen disan, fer aksidan. So, ozordi mon'n vini volonterman. Disan i kapab sov lavi en lot dimoun ki in need. And since bokou fwa lo social media pe war ki annan bokou dimoun in demand of blood, so mon'n deside pran sa step. Mon pti mesaz ki mon anvi dir manm piblik, nou konnen se ki toultan kot sa laboratwar i kontan dir zot annan problenm disan, ki zot napa ase. Akoz i annan letan ki nou annan disan ki zot pe rode, zot napa ditou. Mon pe zis dir bann dimoun pa bezwen per, annan pti lafreyer, vini, vin sov lavi, i kapab nou fanmir, nou zanmi. An kolaborasyon avek SNYC, nou'n deside pour nou vin donn disan, ede sov lavi en lot dimoun. I en zes ki mon krwar plizyer dimoun ki kapab fer li, ti merit fer li. Akoz nou pa konnen, ozordi mwan, demen kapab en manm fanmir, ou konpran mwan? So, nou bezwen ede sov lavi en lot dimoun. SNYC i annan plan pour kontinyelman organiz bann donasyon disan plizyer fwa par lannen. Lopital Sesel i dir ki okenn dimoun i kapab vini pour donn disan e zot kapab fer sa atraver en apwentman, ouswa zot zis vini kot sant transfizyon disan. Prezidan Ramkalawan in ariv kapital Repiblik Demokratik Kongo, Kinshasa, yer. Prezidan i laba kot i pe partisip dan 42yenm some SADC pour bann sef deta e sef gouvernman. Sete minis pour ledikasyon teknik e vokasyonnel e formasyon, Antoinette Kipulu Kabenga, e bann zofisye senior gouvernman kongole ki ti akeyir Prezidan Ramkalawan lo son arive lo airport. Prezidan Ramkalawan ti enspekte gard doner e ganny akeyir par plizyer performans artistik. Premye lo son lazanda, lo son larive Kinshasa, in organiz en rankont spesyal pour manm kominote Seselwa ki pe reste laba. Prezidan in eksprim son lazwa pour zwenn plizyer Seselwa avek lyen e rasin dan zot pei Sesel. Lo lapar kominote Seselwa Kinshasa, Hilda Chetty in eksprim lapresyasyon pour Prezidan Ramkalawan avek son delegasyon pour fer letan pour zwenn avek zot e ekout zot pwennvi e defi. Prezidan in ti pli boner ozordi asiste seremoni louvertir ofisyel 42yenm some bann sef deta e gouvernman e i pou adres sa some lo bann size kle ki relevan pour Sesel, tel parey sekirite maritim e forum parlmanter SADC. Basketball pe organiz en match amikal sa Vandredi ki pe vini apartir 6 er diswar lo zimnaz Victoria, an loner ansyen zwer lekip PLS Hawks, Daniel Victor, ki ti mor dan en aksidan. Daniel, byen koni konman Yellow, ti en zwer tre enportan pour lekip Hawks. I ti form parti lekip nasyonal ki ti ranport meday lor an 2011. Sa rankont pour ant bann ansyen zwer lekip Hawks ek lekip nasyonal meday lor an 2011. Pour la konmela, mon a dir ou mersi bokou pour swiv bilten.